الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Tini DBU raadooneeti. DBU raadoone lamala lamalatenni diinere, dagoomunnirenna yannannire Sidaamu afiinni sayissanno raadooneeti. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك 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 لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBO raadoone macciishshaan Allaha keeri rahmatisinna eltosi ki'ne ledo ikkito yinanni techono DBU tonaa shoolki raadoonete qixxaawo qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqoommo. Macciishshaanonke techoonke qixxaawo illachishshannohu alamete muslimooti konforanse woy hajjete daafiraati. Iseno hajjenna horose yitanno qixxaawo Ustaaz Jaafer Tunsiisinninna muslimootu iidu barra hiittoonni sayissanno yaannohunni ayirradu rosiisaanchinke Jamaal Shukuralla qixxaawo qixxeessino. Qixxaawo qajeelsate Jaafer Tunsiisihu tekinikete loosira Mushtaaq Umeruhunna qixxaawo massaganni ledo'ne keeshsheemmo ani Muhabbi Huseenihu. Ki'neno qixxaawonke goofimarchi geeshsha doorsha'ne DBO raadoone assidhe yinanni ayirrinyunni xa'mi'neemmo'ne. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك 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 لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ayirraddu roduuwu, kuni giddo hee'noommo agani mayimma wo'munku macciishshinoommoha ikkawo. Konni giddo hee'noommo agani tonnu barrubba lowo deerri noota sa'u lamalara la'nanninna ronsanni rosammanni macciishshinanni keeshshoommo. Ikkirono techo kayinni konni giddo hee'noommo barrubba giddo noota hajjete mayimma, hajje assinanni yannanna assinanni qarqartubba daafo insha Allahu ta'ala shiimunni la'neemmo. Umihunni hajjete yaa mayyaate? Qaalu deerrinni heda ikkitanna wole widoonni kayinni isxilahunni Allaha mine woy Beetullahil Haram Hendenna Makkatenna qarqartosera marre Allaha subhanahu wa ta'ala alamete daga ledo mitteenni ikkine magansi'ratenna Allaha Kaaliiqa mitto mootoonsate hedatenna konne looso loosate. Tini hajje Isliminnu amma'no giddo ontikki helliichooti. Hajje gidde ikkitannonsahu dandiitanno mannira callaati. Kuri dandiitanno yineemmo mannooti keeraanchimma noonsa mannootira, hadhe higga woxi noonsahurira, hadhe higga geeshsha maatensara ikkawo geeshshi woxi woy worte hadhawo woxi womaashshi noonsa manniranna meyaata ikkituro kayinni ledose haraahu galtesenni woy roduu woy annu woy ahaahu woy beettise na woluno kore labbinori shari'unni assidhara fajjinannisekki mannooti ledose heedharaati. Konne yinanni yannara Makka ha'ra mayira hasiissuyya? Hee'noyiwa hee'ne assa didandiinanni? Hee'noyiwa hee'ne magansi'ra didandiinanni? Hee'noyiwa hee'ne tewo gobbankera assitawo mushrikootu assitawo gede mite mite qarqartora hajje assa didandiinanni? Buxichu hajjeeti yinanni dikoye ollaa hollano yitaari heedhara dandiitawo. Dihattooti. Allah hajajewo bayichi hajje assinara mittonna mitto. Koye hajajehurano hajajehuno horo noo daafiraati. Babbaxxitino horo noo daafiraati. Tenne horo Makka ha'nanni gede, Makkate marre assinanni gede hajajihu Allah subhanahu wa ta'ala lowo batinye horo noohurano ikkiro hakkuri giddonni gama la'nummoha ikkiro Makkate marre hajje assate hajajinohu kalaqamu Kaaliiqaati. Umihunni hajajannohura woyim hajajame hajje assannohurano ikko amma'note lowo horo noo daafiraati tenne hajje hakko martine asse yino. Hattenne horo giddonnino umi yannara min uullate aana minaminoha Allaha mine daa''atate, la''ate, guwaanya'ate. Kunino umi yannara baattote aana minamino Allah subhanahu wa ta'ala mineeti. Konne mine yaano Ka'aba minteori malaika ikkitanna hakkuyi gedensaanni yanna yanna adhitanna baihu gedensaanni nabiyyaatete anni Ibrahiimi alayhi salaaminna beettisi Ismaeeli mitteenni ikkite minte noo widira qoltino. Hakkuyi gedensaannino yanna yannate kiironni keeshshe daafura yannara daggawo nabiyyaatootinna insa takka'awo mannooti biifissanna techo geeshsha iilleho mineeti yaate. Konni garinnino jeefote barrubba qarqarto geeshsha noo gedee hee'ranno. Hattono Makkatenna qarqartose daafo nabiyyaatete anni Ibrahiim alayhi salaam lowo geeshsha huuccatto assihu gedensaanni Allah hatte qarqarto maassi'rawo gedenna maassanteyo qarqarto ikkitawo gede assihu gedensaanni Allaha dagge magansidhawo mannooti raga baalaho noore alamete mannoota dagge magansidhara hakka waronni awwoje woshshatto assihu yaate. Konni garinnino techo gamba yite marte Allah subhanahu wa ta'ala hakko magansidhawo yaate. Wole widoonnino kuni hajjete xaadi alamenke aana wole bayicho hee'rannokki woy afamannokki wole widoonnino taalloonyu noosikki xaado ikke sasetenni 4 miiliyeene manni geeshshi gamba yaanno xaadooti. Kunni xaadi manchu sircho taashshe la'annonna ille, maccanna wodanu noonsa mannooti baalaho manchu sirchi taalloonye woy techo alamenke kaphaano mannooti Equalism taalloonye yitanni kaphitannoha roore leellishanno. Konniraatino Allah subhanahu wa ta'ala yaa ayyuhannaas inna khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ki'ne manchu sircho, ki'ne manchu sircho ihi ani meyaatenna labbaahunni asse kalaqoommo'ne, hakkiinnino kalaqantinihu gedensaanni daga, gosanna ayidde assoommo'ne. Kuni daga, gosanna ayidde assoommo'nehu ku'u ku'iinni xaaddinanni yannara egennantinanni gedeeti. Ani hatte gosanniiti, ani hatte daganniiti yitinanni egennantinanni gedeeti. Kayinnilla anewa Allah subhanahu wa ta'alawa woyyawu manchi rooriidi manchooti. Woyyaaho yaa ki'nenni roore Allaha waajjawo, ki'nenni roore Kaaliiqasi waajjawo mancho callaati ikkinnina ki'ne baalunku mimmito'ne diroortinanni taalootaho. Kayinnilla daganna gosanna gosa assoommo'nehu ku'u ku'iinni xaaddinanni yannara ku'u ku'iira egennantinanni gedeeti jiinoha buuxisiisannoha ikkasinni ledo kalqenkeha yaano baattonkeha shoolunku ragi Aliyye Wodiidi Soojjaati Galchimi geeshsha heedhanno Muslimoota gamba assanno xaadooti. Konne calla ikkikkinni kuni hajjete xaadira gamba yitanno mannooti baalunku yaano birenkunni gobbubba gashshitino mootoolle, gashshaano, gashshaanote hunda loossanno mannooti woy birenkunni dooggate qooxora ofolte caammubba fiitanno mannoota Allah kaa'le woffaqeennansa losseennansa martinori waajjuullu, biishshuullu, daaminaddunna koliddu baalunku mittu dani uddano, mittu dani caamma wodhite mittimmate qaalinni لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك yitanni Allaha'ya yee woshshattokkira, maahoyye hajajokkira, ate ka'a halaaluyi magansi'ra hasiissannohu wolu magani dino. Maganimmakkira gutisama hasiissannosihu gutisamaahu dino. Ati calla mitticho magansi'neemmohe yitayi iso calla magansidhannonna faarsitanno bayichooti tini hajjete base. Konninnino roore dhaggeeffantannihu tini 3 miiliyeene xaaddanno xawooti. Kuni xawi daafira kulaehu ayeti? Hiittoo xawootiro baalunku anfoommontenni gede Allah subhanahu wa ta'ala bire birqiiqa manchu sircho kalaqi yannara Addaami Aadaminna Heew Haawwa kalaqihu gedensaanni jennetu giddo worewonsa. Woreno hajajo ee hareyo wole baalankare ittena tenne haqqicho calla kissidhinoonte yiinsa. Hakkuyi gedensaanni Sheexaanu daye sorisiiseennansa hattee haqqicho ittunna agguhu gedensaanni mayimmansa leelteyo, jennetuno fulteyo, lamunkuno babbaxxiteyo. Yannate gedensaanni babbaxxituhu gedensaanni Allah subhanahu wa ta'ala xaaddara fajjonsa yanna giddo xaaddinohu konni harafu arafu xawiraati woyim techo alamenketi hajjete marteyo 3 miiliine manni gamba yite xaaddawo bayichooti. Kuni arafaho yaa insa aleenni yinummori manchu sirchi anninna ama woy Aadaminna Hawa afummohe araftuka araftuki afummohe laummohe woy afummahe laummahe yite ka'eentinni seeda yanna quqquxanteyo quqquxensa xawissanni mitteenni ikkite xaaddiyo bayichooti. Techo alamenke daga xaadde labbayka Allahumma yitay mootichansa magansidhahunna kakkaltanno. Kunni xawirano konni giddo hee'noommo Zulhijju honsikki barra 3 miileninni henday mannooti uurrite gamba yite kaaliiqansa mittu garinni mittichonsa huuccidhawo magansidhawo. Kuni xawi Kunni xawi giddo uurritanno borojjesi laihu gedensaanni Allah subhanahu wa ta'ala malaikasira kulawo borojje'ya la'e affini borojje'ya yee kaeentinni. Hakkuyi gedensaannino kunni xawira mitteenni uurrite huuccidheori afidhawo cubbinsano maarameenna higgawo. Bire birqiiqa Aadamiranna Haawwara maaro dirriteenna xaaddu bayicho xaadde huuccidhino mannooti baalunku maarotenni higgawo. Konne calla di''ikkino. Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahiimi huucci'rino huuccatto wonshesi kowiicho uurre kaeentinni daga woshshawo gedenna sircho woshshawo gede hajajihu gedensaanni woshshiyo woshshattora baalunku shiqawo yannaati yaate. Konniraatino miileennatenni kiirrantanno mannubba koye xawo martawo. Hakkoye calla di''ikkino Ibrahiimi alayhi salaam ooso hooge keeshshihu gedensaanni mitticho afi'rino beettosi kakkalote shiqishie yiisi Allah subhanahu wa ta'ala. Kakkalote shiqishie yeennasi beettisira hasiisawore haare kaentinni kakkallayi bayichira ilaala gooddidhino. Hakko gooddidhe martaa woyte kuni qaaqqisino anna'ya kune giirano ha'nummo hasiisawore billawano ha'nummona gocu hiikkollano yaanna goco Allaha qixxeessawo yite hadhuhu gedensaanni kakkalote dargira mare qaaqqosi birenkunni quqquxamay keeshshe afi'rinoha seeda diro agadhe hooge kaeentinni hawarrise kaeentinni Allaha uyinosiha kakkala gorre kakkalara gamba asseyo shiqisho. Hakkuyi gedensaannino Allah subhanahu wa ta'ala kakkalie qaaqqikki nooheha mitticho gorrite kakkalie yiinohu isi mayimmasi afara ikkino daafira Allahu subhanahu wa ta'ala goco qixxeesse isi gorramakki gede assihu gedensaanni hakku gocu kakkalamino. Techono biileenetenni kiirrayi muslimooti miileenetenni kinna woy biileenete kiirrayi gocca woy saadda gorrite Allah subhanahu wa ta'alara kakkalo shiqishshanno dargaati bayichooti. Hakkiino sa'e wolewa alamenkerano koye barra laehunni Neeti lowo muslimooti gorrite kakkaltaahu yaate. Saeno Saara hamashshaabbe koye qaaqqokki mininni fushshie yitu yannara haare kaeentinni Aggaari Makkate qarqarto massiyo. Hakko martawo yannara agure haransara kai gedensaanni Ibrahim alayhi salaam, Ibrahim hiikko agurte harattonke? Ayera agurte harattonke? Koye worte harattonkera Allah fajjohe, Allah aguri yiino? Yite xa'mitusi yannara ee yee qoleyose. Maahoyye Allah Allah aguri yiinoha ikkiro dihunanke ditugankena yitu gedensaanni wonadhite martinohu sinqu ittannanna agganna goofinsahu gedensaanni qaaqqise Agaari hoge lowo geeshsha heqqifate wi'lino. Qaaqqise wi'la la'a dandaa hoogginoti Haajari kawanna ka'a dodday alenna woro doddanni manna iillaaehu hee'rakka, afaaehu hee'rakka, towaataaehu hee'rakka yitayi dodantanna qaaqqu hudire goore wi'lay gindunni kakkalino bayicho buicho burqitino. Techono hatte buichooti miiliyenete kiirrayi mannooti hajjete martewa agge ayiddinsarano abbite muslimoota baalaho beekkaahunna hakkii fulino wayi xagicho ikke duuchu dhibbubbara xagicho ikkaho. Konne calla di''ikkino. Hajje alamete muslimooti mittimma leellishshanno bayichooti. Allahu subhaanahu wa ta'aala ayirradu qaalisi giddo coyi'ranni kuunu ikhwaana ki'ne ammanaano ammantinoyi mannooti roduuwa ikke ku'u ku'ira rodoo ikke yee kaeentinni hajajinohu kuni alamete manni baalunku wo'mante gobbanni wo'mante dagayi wo'mante ahagurrenni gamba yee mitteenni gamba yee hajonsa qarransa ku'u ku'iinni rosantayi ku'u ku'iinni egennantanni mittimmansa leellishshawo xaadooti. Hajje hajjetewiinni higanno manchi wona hari gedeeha calla ikkikkinni shaqqadonna cincaaleessicho ikke cubbisi maarameenna higawo. Konni gedensaanni noosi heeshsho woy reyote gedensaanni ka'awonna reyote gedensaanni heedhawo heeshsho daafira hedayinna qaaganni ka'awo. Xaphoomunni hajje iimaanu ayiddenna baalanka Kaaliiqa magansi'nanni gara gamba assite amadde. Hajje iimaanu ayiddenna woy iimaanu noonsa mannootanna baalanka Kaaliiqa magansi'nanni gara gamba assite amaddinote. Yaano salaatu hakko no, sadaqu hakko no, zikire hakko no, baalunkuri giddoseeti no. Afinokkihu egennanno bayichooti. Cubbaataamu maaro xa'miranno na maaro afi'ranno dargaati. Hawinohu qaaganno qaagannonna ku'u ko'ee qaagisanno shooshaqu Kaaliiqi woshshino woy shooshaqu Kaaliiqi koyisino koyishshaati yaate. Allah subhanahu wa ta'ala koye koyishshira martiyo mannira isi haaroonsa taqabbalonsa qaete heedhino yannanke agadhinanni hee'noommo manna baalankira Allah woffaqonke. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni heedhinoonniti DBO raadooni qixxaawote. Qixxaawonkenni lowo rosicho adhitinoonni yine hendeemmo. Qixxaawonke xaano digooffino. Aantanno qixxaawono muslimootu iidu barra hiittoonni sayissanno yitannote. Kuneeti. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الرد ردو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يا تشنورو ساميون تجدي الله سبحانه وتعالى برجسر ينا ينانتي هاروري أباو هغير سيسان ساري ببتوري هغير سيسان سا تيو داي الله تيو كاي الله سبحانه وتعالى diruu iillishenke keerunni duniyate aana hee'ne isliminninke aana hee'ne iso mitto magansidhate giddo fullummokkinni hagiirre ciidal adahunniha iillishonke Allahara galantanni. Ciide yaa mayaate yinayita ki'ne ledo shiima geya hasaambeemmo. Roduuwa'ya, affinoyinte gede Allah subhanahu wa ta'ala ogimmasinni, egennosinni, roorresinni barru barra roorsiyo, aganu agana roorsiyo, sa'aatete sa'aate roorsiyo, dirunni diro roorsiyo, manchuno mancho roorsiyonte gede babbaxxewo gede babbaxxewo garinni Ramadaana wolu yannanni roorsiyo, konne 10 barra dammo duniyate aana noo barri roorsiyo, Ramadaanu agana agannate baalu roorsiyo, konne 10 barra dammo barrootu baalu aliidiha assiyo. Maya ikkiha ikkiro danchu loosi loosamiha ikkiha ikkiro Ramadaanu no ayirreho ayiraati, Ramadaana garu afewo manniraati. Kuni 10 barri barrino ayirreehunna ayirrado assanno ayiraati, dancha loosiwo manniraati. Tenne baala assa Allah subhanahu wa ta'ala dammo dirunni 2 barra ayyaanu barra Allah subhanahu wa ta'ala asse mu'minootaho kalaqi. Dirunni 2 barra ayyaanunna hagiirru barra assi Allah subhanahu wa ta'ala egennosinni, hikmisinni. Kuni mamii ka'e daye yiniha ikkiha ikkiro hanni balanxe albi mannootiwa ha'neemmo. Ciide yaa mayaate? Majammara ciide mamii daggu yaate albaanni ciide yaa mayaate yinummoha ikkiha ikkiro ulamaa'ottu babbaxxeworinni fassarte al-ciidu bima'naa aa'id yaate, caada yacuudu yinannihu gedeeti, dayi hige dayi yinayihu gedeeti. Ibnul Arabi rahimahullahu ta'ala anhu yinayihu sheekichu mayyee fassareyo? سمي العيد عيدا لأنه يعود كل سنة بفرح مجدد. عيد yine woshshinihu konne barra maaraatiitiniha ikka ikkiro diru dirunni hagiirre haare daanno daafiraati. Hala haaro haaro hagiirre haare daanno daafira ciidi yinoonnisi, yinoonni woshshinoonnisi. Ay ka'annahu yacuuduuna ale isiwa wirri wirrite diru dirunni hakko barriwa diru dirunni mannootu haaroo hagiirri ledo xaaddaa daafira ciide yine woshshinoonnisi. Axaqaalay ciide yaa mayaate? Hige daannore yaate, haare hagiirrenna haaroore haare daannoreeti yaate. Ko daafiraati Allah subhanahu wa ta'ala ciidu hagiirri afidheyo daafira Allah mu'minootasi togo yaanno: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. مؤمنوته ينسى حقيقة ينسى الله سبحانه وتعالى uyino'ne eltonninna uyino'ne roorreninna mararresinni hagiidhe. Kuni hagiirriwe ku'uri ane habbeorinna ane kaaddeori gamba assitewo woxinninna gam amaddewo silxaaninninna abaddewo babbaxxewo irkidhaarinni hagiidhitanno hagiirrinni kuni roorehona. Mayira hagiirrinsa giddo kuni Maganu uyino hagiirri giddo lamu hagiirri no. Mite Allah subhanahu wa ta'ala kalaqaanchikki uyinohe hagiirreeti, layinki uyinoherinni hagiidhitaa nootto. Umikkiha kalaqaanchikki hagiidhitaa nootto, iso hagiirsiisse isi baxaare assite, layinkiha dammo isi uyinohe eltonni hagiidhitaa nootto. Kuni lame hagiirre afidhino. Kuni hagiidhaa noohu dikalaqaanchosi hagiirsiiseetina umisiralla yannasira hagiidhoommo yee daafuranni no. Tenne hakkiya la'nummo woyte ciide mamoote jammarantu islaamu giddo yinummoha ikkiha ikkiro Anas ibnu Maaliki rahimahullahu radiyallahu ta'ala anhu togo yaanno: Allah subhanahu wa ta'ala soqqamaanchosi soye kawa soqqamaanchisi Madiina dayawo. Madiina daanno woyte Yahudootu lame barra diru diru godo'lineemmo barri noonkenka yaanno Anasi. Insanni ledo Yahudootuno akabbartanna ninkeno diru lame barra hagiidhineemmo barrina mimmito babbaxxeyorinni godo'lineemmori noonkenka yawo. Kuni maati yine xa'mini nabiyyichu. Xa'minayi woyte kuni ikko godo'lineemmohu diru lame barra ayyaanu barraati yinummonsa. Hakko woyte nabiyyichu mayine qad abdalaha lakum khayran minhuma ayyaamal iid ayyaamal iidayni yine qolli. Maganu rooreyoohunninna woyyoorinni qayyari'ne ki'nera insa luultanni ayyaanaho yitanni hagiidhitanno barrinni rooreyohawe Allah subhanahu wa ta'ala ki'nera woyyoohanna rooreyoha soorrewo uyino'ne yini. Hakkuno maati iidete ramadaana xoomme tirrayi barri iidenna xa kuni albankee nooti qidaamete jammarte noo iide yaate, sambatu barri jammarte noo iide yaate ayyaani. Konne ba ayyaana Allah subhanahu wa ta'ala marade uyino la'ini. Wole hayimaanoote iide hayimaanoote ayyaaniwa marrummoro kiiro noosi, woy gidu iillanno yannaraati, woy hawadu goofeenna babbaxxewori tamachaacha'anno yannaraati. Yannate ledooti amadisiinse ka'ne amadisiisse iidensa ayirrisidhanno. Ninke isliminnu di iide di barruu ha'rannohona Allah ajajo ha'raa daafira aganunniiti. Kuni aganu fula hawado ikkitara chaaltaho, arro ikkitara chaaltaho, shoye noo yannara gidu noo yannara ikkitara chaaltaho, hakkuri baaluri nookki yannara ikkitara chaaltaho. Di manchi beetti doodhe yannasira noo manni tasmaamma fushshiyotena kalaqaanchu fushshi'riyo ayyaanaati. Kalaqaanchu ninkera doore uyinonke ayyaanaati. Hakkiya la'nummo woyte Allah subhanahu wa ta'ala uyino ayyaaninni hagiidha baaluri aliidiho xa ayaate giddo la'ininte gede. Allah subhanahu wa ta'ala fa inna Allah shara'a lil muslimina iidayni murtabitayni bimanaasikil ta'abbuday ta'abbudiyyi. Allah subhanahu wa ta'ala konne ayyaana uyinohu diwolu manni gede babbaxxewori amadameetina ibaadu ledo iso magansi'rate ledo xaadiseeti Allah subhanahu wa ta'ala uyinohu magansi'rate ledooti mitteenniiti amadame noohu. Hakkiya la'nummo woyte nabiyyichu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi khayrul ayyaami yawmul adha wa yawmul fitri yinoyi. Ayyaanu barru baalu ayirradi hiikkoyeeti tiniro iidete ramadaanu tidhamaa barrinna arafu iideeti yinanniiti. والذي يظهر هذه الخصوصية وتمييز المسلمين بهذين العيدين قوله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر: يا أبا بكر لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. كو أبا بكر منه بالانكو أيان نوتنا من كرا كوني لمبر أيانا كيتي مسلمه أيانا كيتي هدي مبراتي هدي رلي شيء مبراتي نانيتي نبيجتو كوني هدي كله كوني أعرفوا بري أياني مئ براتي نيرو أنت براتي نبيجتو صلوات ربي وسلام عليه unikkiu arafu barra ለምሳሌ ሰንበቱ barra yaate layinkihu gorrote barra sanyo sayikkihu gorrote duumba sasu barri takataataye ayyaamatta shiiqinaye kunni ontunku barri ciide ikkasi kulle nabiyyichu mayini ayyaamu aklin wa shurbin itunna agu barraati hagiidhinaye barraati intanni afi'noyere Allah subhanahu wa ta'ala ello elto Allah uyinota hattee jirokki ittanni hagiidhatto barraati. Ya Abdallah Allah uyinohe jiro ati itte ati agganni Allah subhanahu wa ta'ala hagiirrikkin indagana wulata kaffalanno. Tini wole hayimaanoote giddo dinoote isliminnu giddo ellohe eltooti Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah. Layinkiha ontikki barri giddo lamitte baxxitannoti lawishshaho sambatu barri ayyaani sambatu barri ayyaani xoommeeti honsayeho lamu diri wonjalakki Allah maaraahe daafira yawmal arafa xoonte hosabbo mayiraati lawinohe aarifootu mayitanno egennaamma maganu affiyo borojjooti mayitanno agennaamu normaane surre noosi manchi dancha surre noosihu danchu aqli noosi manchi hagiidhannohu yaa mawlasi hagiirsiisiha ikkiha ikkirooti mootichaasi kalaqaanchosi baxannore loosiha ikkiro baxillaanchosi Allah subhanahu wa ta'ala kalaqaanchosi hagiirsiisaarenna isi baxaare loosi kiiro hagiidhaamo isira ayyaanasiiti iidesiiti yaa. Ku'uri iidensa ayyaanansa akabbartannori affiyookkiri godo'letenna babbaxxewo luulinniiti. Borojjichu dammo ayyaanasi hagiirsiisanno mayinniiti? Allaha hagiirsiisanniiti yaa. Roduuwa, hagiirru yaa umisi mayaati affinoyi? Hagiirru yaa didimbite, dimaraqqante, babbaxxewore assite mannaho cancita ani hagiidhoommo togooti diyaate affinoyi? Dimannaho illete leellinshayireeti hagiirru yaa ate giddo hagiidha yaate. Hakko daafiraati hagiirrunna dassi assaaheri keeraanchimmakkira kaa'lanno yinannihu. Mannu laeyorinni ati keeraanchimma afi'ratto. Ati afi'ratto keeraanchimma mayinniiti? Giddokki hagiidhitahunni. Ati kayi giddokki hagiidhitahu mamooteeti? Kalaqaanchikki hagiidhaare assatto yannaraati. Lai ittaa heedhe aggaa dancha uddidhe luultaa hakko barra kalaqaanchikki hagiidhanno. Arafu barra xoomakki kalaqaanchikki hagiidhanno, ati damo xoomakki hagiidhatto, afaxxartaa hagiidhatto, layinki barra ayyaanakki akabbadhitaa hagiidhatto. Me''e ayinati hagiirreeti uyinonkehu? Hakkee la'nummo woyite hagiirru yaa isliminnu giddo hagiirru faqqadaminoha ikkasiiti kuni leellishannonkehu. Mitu mitu manni islaamu hagiirreho yinanniri nookkisi gede duucha yanna dadillunnihanna cinqennihanna magansidhaha calla lawanno. Dee'ni afa hoogehuraatiwe. Mite magansira umisi hagiirreho atera. Barru onteegge udu assidhe salaatatto woyite dihagiidhaa, surrekki dihagiidhitawo, dilifooliishshidhawo, woleho ayerano togoo iddile. Lai soodo gutte goxoottowi ka'e gaflakki hunattora udu'akki assidhe Allaha ledo hasaawatto. Nashshaxxihonna hagiidhaawe aimirokki loosikkira ha'ratto. Loosikki loosidhaa daafurte lamala sa'ate ikkaa woyte haashshidhe xa salaatikkira Allahakkira higge sagadatto. Fooliishshidhaa nootto, isi ledo hasaabbaa nootto. Hakkii sae xaano asru geya nootto, tonne sa'ate geya noore milli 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 yaate dodamatto doogono ha'ratto. Tenne asra fooliishshidhatto. Asru dammarte magribikkira saadakkino la'attoro babbaxxewore assite tenne magribikkira ibaadikki umisi heeshshokki umise islaamu giddo hagiirreho. Hagiirreho, dastaho, ayyaanaho. Hakko daafiraati egennaamma mootichinsa ledo noonsa xaadinniiti hagiidhitannohu. Hawanyootu yannansara osolshiishansarichinniiti hagiidhitannohu yinannihu. Hakko daafiraati nabiyyichu haariimmanninka haariimonsa ladi batidhannona shiima shiima haariimono haariimmayi. Indu mittu gaxarete daanno noonsanka baxillaanchu insano banxayinsana barru ba mitu mitore daye mitore haa're showubba minaamine gaxarete noore haa're abbe insara aannonsa. Insano shanya'nayinsa woyte shanya'nayisi woyte mitore uyine hirsiinsayisi woyte isono hirsiinsayisi. Su'misi Zaahiri yinannina mitto barra mayini Zaahiri yaawe ninkera gaxarete qaenkeeti. Ninke dammo isira katamu qaesiiti yine haariimmanninke lai. Hagiidhaa gede iso ani digaxarete mannaati yee wodanisi hiiqqamaaki gede ati ikko ninkera gaxarenke qaeeti ninke dammo atera katamikki qaeeti. Allahu akbar. Hatto nabiyyichaati haariimono no. Mitto yahudicha mayi mitto katamu giddo marte sahaabticha maasi hira ha'reenna illesi badhee amande ka'ne haariimmisi. Ati ayeti agure ille yawo. Macarasha nabiyyicha ikkasi ati konne borojjicho hidhayo ayeti ayeti yina haariimmita iso insa ikkansa afiti badhesi masse insa wodanii ledo ማለት insa gagasii ledo masse xixxiiwa nubuwuu ledo kikkisara insa bisi ledo bisisi kikkisamara afiyokkiha lawe insa mare rirriiqatamaho insa damo konne borojjicho hidhayo ayeti yinanni woyte ko'yara kasiisse hunatto yaa rasulallah yiniti ati maganu albaanni wuddetewe yinanninka hattoo haariimo haariimma indum sahaabootu mayini yaa rasulallah atudaacibuna ati haariimattonke ninke yini woyte inni laa aqulu illa alhaq ani halaalella coyi'reemmo haariimummorono halaalella coyi'reemmo haariimo'ya halaalu disa'e diba'annote yinanni እንዲሁም mittu saxaabiyichi mayinayi mitto mannano dilaoommo yinayi Abdallah ibnu Haaris yinannihu ani mitto mannano dilaoommo isi gede fagaggi yaannoha sallallahu alaihi wasallam rasuuli gede fagaggi yaanno manna dilaoommo horonta yawo hattohonka nabiyyichinke hagiidhisiinsanni oso'lishiinshayi oso'linayi hakko daafiraati Abubakri mayini kuni barri ninkera iidenke barraatiwe iidenke barraati yinanninkanni te iidenke kayinni wolu manni baxxitaahu mayinniiti tini ekki ikkiro Yahudootunni baxxitaa ninke iide diituu calla diuddi'rate calla hagiidhineemmona Allaha hagiirsiisatenni Allah ajajiyo garinniiti ikkitanno ikkineemmo. Hakko daafira Yahudootu mayitanno? Qaalatil yahudu maa yuriidu haadha rajulu an yada'a shay'an min amrina illaa khaalafana fiihi. Abu Daawudi zaggabiyonte gede ko manchi ninke ha'neemmo doogo horontanni qaawwamannota ikkiinina kaallafannonke ikkii mitteno diagurannonke yinanninke yitannonka Yahudootu. Yahudootu hakko barra wolu manni aggeno dimbiteno baxxu gede caffarta Islaamu kayi dihattooti mereerimaho. Hagiirrisi Magano zakkaraho, hagiirrisi Maganu ledo hasaawaho, Maganu baxaare assaho, Maganu ajajeore assaho, dimbare disa'aho, woxuno woxeno fushshe dibillaallisaho, indoo wudde uddanono hidheemmo yee woxesi diabaakkanaho, mereerimaho. Hagiidhaamoho, hagiirrisi mereerimaho. Islaamaho ko daafiraati wosaxinanniho, mereerimaho. Yahudu baxxawa ninkehu እንዲሁም እስልምኑ ኢደ ወይም ayyaani ዋና maqsidesi masaratesi alaamisi maati wole wolu manni ayyaaninni baxxeha ikkanooti baalunkurichinni dikorra'nanni gurra dinaffa'nanni hakko barri giwammoo ledo araarammanniho hudi'noha itinsanniho hakko barri mimmito xa'minanniho fiixooma qaxxallanniho qaxxalla la'neemmona xayyib hakkiya la'nummo woyte hakko barra noohunni mittunna waannu maati mimmito godo'lishiisha hasaawisa hagiirsiisa mimmito dammo hawalle iillishidhe yaanni mimmitonke xa'mama kabbaadenna iidu alaami mittu isooti ahibbaa fillah xayyib hakkii sa'uta dammo nabiyyichu salawaatu rabbi wasalaamu ayyaanu barra mitto barra immiite Aisha ani mine hee'reenna ofolle hee'reenna lamu seenni mule'ya godo'lannonka nabiyyichu daye dangiti minira aanaho e'niti albansa wirrine seenne la'a gibbe me'a beetto la'a raa yine ka'neentinni ooso raa yitaakki gede alba wirrini kayi luultaata dihooltunsa Abubakiri dayiti kuni sheexaanu coye assitinanni ki'ne sheexaanu godo'la sheexaanu luulo luultinanni nabiyyichu mine do'litinanni yaanno nabiyyichu mayini agurrensa godo'litona affinokkiri isliminnu yaawe hagiirru nookkiha lawannonsana agurrensa inni bu'istu bihanifiyyatin samahatin ani soqqame dawommohu qaxxiteyo doogo hagiirre amaddinota shaqqadonna hala'lado doogooti amade dawommohuna agurrinsa godo'litona yaanno hattonni abashootu abashu hadhiyo ooso abashu yaa ninke gobba amaddaa mitteenina masgidu giddo godo'litawo luultana macciishshine nabiyyichu maatine fulle la'nanni woyte insa luultawo kawa ka'a kukkubbitawo Aisha ane woshshine ka'ne amo la'i yinie qaxxalle mayini il'abu yabna arfada lita'lama alyahudu anna fi diinina samaha godo'le abashu ooso Yahudootu affaa gede ninkerawe diinenke baalare faqqaddaatanna hagiirru nootanna hala'lado diine ikkate affaa gede luulle godo'le yitunke. Luulankella kayi diinete fulchoota ikka dinosi. Allah giwansiissaata ikkiteyoota ikka dinosi. Hakkii sa'ota hakko barri waannu ayyaanunnihu masaratesi maati fiixoomitte qaxxalate hudi'reyoha itisate godda'ameyoha la'ate mararrete yinayita kaa'lammete yinayita xa'mamate yinayita hakko barra mimmito mereeroho winxayi barraati. Diati dancha ittanni wolu yogararaatina diati dancha uddidhe noohe jiro leellishattora callaatina nooheteno uddiri itino kayi hudidheyorira uyinsa itisinsa tenne kullaa Musxafi sallallahu alaihi wasallam mayinanni inna fil jannati ghurfan ghurafan يرى باطنها من ظاهرها وباطنها وظاهرها من باطنها أعدها الله الذي أعده لعباده الذين أعدها الله لمن أطعم الطعام وأفشى السلام وصلى بالليل والناس نيام جنة جدو مت كفلنو giddoodo la'nayte gobbiidise leella gobbiidose la'nayte giddoodise leella ayira qixxeesse uyitinoere affinoe maganu itissaarira hudidheorira itissaarira mimmitonsa salaamu aleykum yite mimmitonsa salaam yite mimmitonsa zayyarte mimmitinsara dancha alba leellishshaarira hashsha mannu goxeenna ka'e maganoho sagaddaarira qixxeessiwa itisate hakko barra haakkisate hakko barra uduhiyyunni gorrinoe maalinni islaamahono ayira itisate olliikkira dancha illee la'ate fiixoomakki qaxxalate tenneeti hakko barra hasiissanno hakko barra dammo dancha uddirano isliminnu higgeeti ahibbaa konni gari ha'nummoha ikkirooti isliminnu hayimaanooti ajajjoore afa anfeemmo iide yaa min sha'airillah isliminnu baandiraati hakko barri ayyaanu yaa isliminnu baandiraati isliminnu baandira ati gotti assattohu mayinniiti isliminnu ajajeehonniiti hakko daafiraati olama umayitaa affinoe di ayyaanu Ayyaanu mitte hibretesabe mittu manni woy mitte hayimaanoote manni bikkaati yine itawo leellano'ne. Ayyaanu mittu ayyaani mitte hayimaanoote takattaltaa mannooti amale woy maannetensa leellishanno bikkaati. Diru dirunni hiittoo mannaatiro hiittoo ayirrissanno dimbaasine honso koraatanyoota honso shaqqillu noonsa mararro noonsa mannaatiro hiittoo mannaatiro maaninatensa anfannihu ayyaanu barraati. Leelloon ajiibe nigiggireeti. Hakko daafira hakko barra mararretenna danchimmatenni sayinseemmo. Wole dammo hakko barra hasiissannonketi Magano hanqisiisaare hodhate. Magano hanqisiinsummo ikke ikkiro ninkera hagiirru dinonke. Hakko daafiraati Abdullah ibnu Mas'uudi mayyaanno lawino'ne. Mu'minu Magano waajjanno borojjichi yawo shiima wonjala waajjanno yawo. Lawishshisi isi tullichu aana tullichuwa woroo ofolle wonjalu hakku tullichu aani uwe cancanahosihu gede ikke asse waajjawo. Leellano'ne isu tullichaho woroo ofolle hakku wonjalisi kinchu gede tullichaho iimaa hee're daye gongo'me cancani kae daahannosiha lawe lawe la'anno waajja wonjalasi yawo. Ku'una faajirena Magano waajjaakkihu likki sanosira teenniichu ofollinoha hatto asse angasi hoollohu gede asse la'anno wonjalasi yawo. Atinna ani faajirahonso mu'minaho? Ane teete gammanto. Shiimaadda wonjala shiima assine la'neemmoro faajirootaho yaate. Shiima wonjalano qalbenke massannoro mu'minootaho yaate. Hakko barra betele ayyaanu barra Allaha baandiri Allaha higge baandiri gotti yaanno barra wonjalanni umonke agadhate. Hakko daafiraati Hasan yinannihu rahimahullahu ta'ala ma yaanno mittu salafootu giddo mittu kullu yawmin la ta'ti Allaha fihi fahuwa ciiduka. Ati Magano wonajjaloottokki barri, Maganu yinote saoottokki barri, Maganu dimbarenna daange hiiqqittokki hosootto barri baalu atera ayyaanaho naagiitti. Maganu ajajo wonshite saotootto barri baalu atera ayyaanakkiiti. Taqaaraanena iso hanqisiisittoha ikkiro di ayyaanakkiiti yaate. Hakko daafiraati wal ciidu mi'yaarul akhlaaqil umma. Iidu yaa hizbete mitte gosa malakkiyaasiiti yinoonnihu. Ninke islaamu malakkinke ikka noosihu akhlaaqinke danchimma assatenniiti biifisatenniiti yaate. Hakkii sa'utanna yanna ajjaa daafira macarrashu maati hakko barra mimmitonke hawalle iillishinke yino. Jubayr ibnu Nufayri kulanke gede iidete barra ninke mayineemmonka hawalle iillishe taqabbalallahu minna wa minkum saalih a'maal. Dancha loosokki Maganu taqabbalo, dancha looso'ya Allah taqabbalonke nani mimmitonke zayyarreemmonka, hanqanfanni salaamina mimmitonke zayayyarreemmonka. Ya ninkeno hatto assino gosa bandoonke, behere bandoonke, jiro la'noonke, buximanna maa egennaama darajakkinna qotekki la'ooti muslima ikkasinni mimmitonke hatto yino. Konni gari ayirrinsumma ikka ikkiro Allahano baxannonke, Allah widoonnino ayirrineemmo yaate. Konni gari assa hoongumma ikka ikkiro iidenke maaninatenke kisiissannota ikkitannona seedisummo'ne. Wa akhiru da'waana ani alhamdulillahi yaanni adara'neeti. Mitu mitu manni hakko hashsha ofolle galanno iidete salaati amallaxannosi maalla tirfi'ri duuchanke tirfi'ra amanna managano assonke. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu assonke. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu assonke. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu assonke. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti DBO raadoone qixxaawo techoonke qixxaawo konne jeeffanno. Dagganno lamalara wole DBO raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة